Report ɛ ca nööŋ dhɔr cɔal kɛ Baliet kɛ kui̱ Nuer White Army kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. Report pay nööŋ kä Baliet wa Baliet ca jɛ deserted kiɛ ci na riɛn bar thi̱n. Baliet thil ram di thi̱n. Baliet ci na puɔt thi̱n. Ɛnɔ, Baliet tëë kä Upper Nile. Kɛ cäŋ ëë dan ëë ci ko̱r mëë tuɔɔk ɛ jɛ. Report ëë dan ëë ci kɔn diaal liŋ kä ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ci dec ni SPLA-IO kɛnɛ gaŋ dɔr Kiir. Ci kɛn Baliet ci kɛn ɛ mak kɛ run waŋ. Ko̱r ɛmɔ wa ko̱r mi ci tuɔɔk. A thil report mi ca lat kɛ kui̱ nɛn kɔn a muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛn kɔn ci li̱w. Duundɛ ɣöö mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Baliet ci nɛy diaal cikɛ jiɛn thi̱n ala the whole population ci duɔ̱n nɛy ti wiath wiath. Ci nɛy diaal cikɛ jiɛn kɛ report dan ca nööŋ. A ca lat duɔ̱n nɛy diaal cikɛ puɔ̱t kä Malakal, ci na wee kä Malakal town. Jɛn gua̱dan na rɔ dhɔr thi̱n. Kä ri̱w naath bɛ cikɛ wee kä UNMISS. Duɔ̱p wä nak UNMISS kɛ jɛ jɛn dan ŋäc kɔnɛ. Kɛ ɣöö ko̱r cɛ bɛc jɛ both side, cɛ mi ŋäc kɔn mëëdan, cɛ la Nuääri, tëë kɔn tëë lat kɛn Nuääri, ci Nuääri ci kɛn puɔ̱t cikɛ wee, ci na put ro̱l Ethiopia, ci na put wi̱i̱ni ti ŋuan, kiɛ na put kä kɛmni. Guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ ko̱r bɛ thuɔ̱k kä ruaadɛ dhɔr Nuääri kä ruaad, but right now ko̱r is shifting wëë rɛy dhuaariɛn. Kɛ report ca nööŋ gua̱a̱th ɛmɛ, Baliet ɛ stronghold, by the way, kɛ SSPDF mi kui̱c kɔnɛ. Cärɛ kɛ Pajut kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ko ɛn mi kuth Nuääri border la ya muc kɛ dec mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ Kiir. So ɛn dec ɛ di̱i̱t ɛmɔ ca lath ɛ wɛn ɛmɔ ko bɛ mi bee kä Nuääri ɛnɔ, bi kɛn ɛ guic. Cäŋ mi dan nɛn kɔn ɛ cikɛ jiɛn ci kɛn wee kä Nasir kɛn dec ni kiɛn dec ni special Abu Shok. Abu Shok ci mɛ ŋäc kɔnɛ. Abu Shok report in nhiam mi ci kɔn liŋ kä kɛ, ɛ kɛn ni ci kɛn Nuääri mi kɛ ni̱n bi Nuääri bikɛ ruac kɛ thokdiɛn kiɛ kɛ thok ja̱a̱ni. Ɛnɔ. Jɛn ta̱yɛ dan ci kɛn lat kɛ jɛ ko Abu Shok kɛn tëë kɔn nɛy tëë kɔn ɛ ca ŋi̱eec dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ Baliet. Ɛ report in nhiam mëë kɔn nɛn nɛ kä ci kɛn ben ni rɛy Ulaŋ ci wen kä Nasir. Ɛnɔ ci kɔn diaal guic ɛn ɣöö ku kɛn Nuääri ku kɛn kɛ muɔk lat kɛn Nuääri lat kɛn kɛ jɔ̱ɔ̱r ɛn ɣöö Nuääri gul ka nɛy ti luaŋä ni rual luaŋä ni ruac. Ɛnɔ all that kɛ ti lat kɛn kɛni kɛ gua̱th i̱ dan nɛn kɔnɛ. Cu kɛn lat ni kä video diɛn ɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Nɛmɔ mi ci kɔn diaal ɛ nɛn. Mëë ca pal ben rɛy kä Nasir nɔ, cu civilian i̱ wä puɔ̱t ci mi ŋäc kɔn ɛ ca na naŋ ci na wee kä refugee camp. Ban ŋuɛ̈ni Nuääri ka thi̱n. Ŋuɛ̈ni Nuääri gaŋ dɔr Kiir. Ɛ kɛn i̱ tëë kɔn ɛ cia nɛn dhɔr cɔal kɛ dɔ̱ma mëëdan mëë ca jɛ mak ɛ kɛn dec ni Abu Shok force tɔ̱ kɛɛl kɛ SSPDF. Kɛ car kɔ guic kɛn ni ɣöö ci kɛn area ni Nuääri kɛn control. Then cuakɛ bi luɔc jɔk jɛn ku kɔn ɛ nɛn. And then ta̱a̱ ci ko̱r bi tuɔɔk ɛ jɛ la ko̱r ɛn ku lɛ tekɛ put naan tämɛ kä Baliet. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn ci lɛ bɛc ɛ kui̱diɛn. SPLA-IO kɛ Nuer White Army ci kɛn Baliet kan ci kɛn la Baliet headquarter. Ci kɛn ɛ mak kɛ jɛn Saturday ɛ dan ɛ ci wä. Alo ti kɔn nɛn da̱ŋ rɛw ɛ tämɛ. Mëë cikɛ cup rɛy wec kä Baliet ci kɛn Baliet ci kɛn ɛ kɛp. Kɛ report dan i̱ ci kɔn liŋ. Nɔmɔ mi tuɔɔk. La Nasir County thiekɛ kɛnɛ Baliet kiɛ Ulaŋ thiekɛ kɛnɛ Baliet min dan ŋic kɔnɛ. Kɛ ɣöö ɛn Baliet ɛ gua̱a̱th mi mɔ mi ci dec ni SSPDF rodiɛn lathin ɛ target kä kumɛ SPLA-IO. Ko ba jɛ dhil kɛp ko bi na kulɛ tekɛ access kɛ Malakal. Ci right now ci access cɛ te thi̱n la thuɔ̱k. Ko ɛn Baliet ci na jik puɔ̱t thi̱n. Population kɛɛliw cɛ jiɛɛn. A so nɔmɔ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal ɛ ŋa̱c. Ɛn ɣöö ci Nuer White Army kɛɛl kɛ SPLA-IO ca ko̱r mɔ ca jɛ kap kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛɛni. Ɛ mɛn kulɛ tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ jɛnɛ. Ɛ tëëkɛ different scenario ti ca lat. Kɛn dup rɛw ti̱i̱t tin ca lat. Ɛ mi nhiam la Nuer White Army kiɛ gaŋ dɔr Kiir. Ala kɛn ko̱r tɛɛr kɛnɛ. Ɛnɔ a ko̱r kä ɣöö ca ɣɔ̱kiɛn ca kɛ bi pecɛ ni ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ca kɛ ka̱p ko̱r nɛmɛ ɛ kɛl. Cu kɛn ɛ ku lat ɛnɔ bi nɛ jiɛm bi nɛ ɣɔk bi nɛ ɣɔk luäk jɔk. Ɛ nɛmɛ ɛ report ëëdan ëë ca lat. So ci gaŋ dɔr Kiir wee jiɛn wen ɛmɔ ci kɛn wee dhɔr dan ɛn ti ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n kɛl kɛ SSPDF. Ɛ min te Abu Shok force tekɛ thi̱n tëë jiök ɛn wer ɛn ɣöö yɛn bia ruac kɛ thok naath. Cu nɔmɔ cu rɔɔdɛ la̱a̱t kä cu ko̱r ɛmɔ cu tuɔɔk. Jɛn ta̱a̱ duk dan kä kɔn i̱ jɛn ɣöö ca Baliet ca jɛ kɛp. Ɛnɔ kä cua jɛ nyɔk mi ba̱ny kɛ jɛ piny kɛ jɔwdan ca lat. So right now la population kɛɛliw cikɛ dual. Population ti kä Baliet ci nɛy diaal cikɛ jiɛɛn Arbar kä Malakal. La Malakal kɛ Baliet ɛ open ɛlɔ̱ŋ, thia̱k ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö di na mal cop thi̱n. So ɛ jɛn ta̱a̱dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ mi dee kɔn diaal ti kɛ ŋäc ɛn ɣöö Baliet thil nɛy ti te thi̱n. A tëëkɛ mi cakɔ lat gua̱a̱th ɛmɛ gaat ja̱a̱ni lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ci Nuääri mi kɛn go̱r ɔ bi ni nyieeny kɛ kɛ, bi ni nyieeny kɛ kɛ. But ca jiök Nuääri ni ɣöö nɛnɛ. Ko̱r mɛ ciɛ kamdan, ciɛ kam ja̱a̱n kɛn Nuääri. Nɛmɛ ɛ kam dee ni SSPDF kɛnɛ dee ni SPLA-IO. Kɛ kui̱ kɛ use Kiir Mayardit kɛ. Mëëdan Baliet ca use ɛ la strategy town, ɛ kum Kiir Mayardit. Mëë bikɛ na bi mak kä Nasir, kä mëë kɛ na kä dhɔr cɔal kɛ mëë Ulaŋ. Ci kɛn use ɛ lo̱ gua̱a̱th mi la base kä kɛ. So mi ɛ base kä kɛ, which mean that thilɛ SPLA-IO thilɛ kɛ choice, kä thilɛ Nuäär White Army thilɛ kɛ choice, the no bikɛ dhil nyieny kɛ ni ti kɔn ti kä Baliet. Ko ca bi use a lower base mi ba Nuääri ba kula bi kɛn attack, kula launch, ku kɛ la naŋ rɛy Nuääri. Ca guic instead o ba lat ŋuɛn o bi na wee. A nyɔk mi dɔ̱diɛn. Thiec kɛn ni ɛŋu mi la Nuäär kɛn wee kɛ run waŋ, bi kɛn wec bi kɛn a mak kɛ run waŋ, kä ci kɛn a bee kɛ cäŋ däär. Mɛ nhiam, la Nuäär White Army kiɛ kɛɛl kɛ kumɛ SPLA-IO. Ŋäc kɛn ni ɣöö Baliet jɛn a wec mi gaŋ kɛ Kiir. Kɛ ɣöö gaŋ a jɛ Kiir, Kiir Mayardit cɛ mec cɛ kɛ rialikä, mec dee rialikä kɛn ti̱ni kɛ mec rëë nhial. So rëë nhial kɛ wäär ca bo̱k a la dualɛ. La ŋäcɛ ni ɣöö ba jɛ bo̱k kɛ cɛ gua̱a̱rdan ti ram mi mɔ tek many di̱t cɛ ja̱ ŋäcɛ. So cäŋ däär jɛn la bo̱k kɛ jɛ mɔ. So mi tëëkɛ tactic mi dee use ɛ kumɛ SPLA-IO la strategy dee kɛn use. So math ni ɣöö dee kɛn attack, dee kɛn a lɛt kɛ thiaŋ kiɛ kɛ wäär. Ci dämändan la rëë nhial a bi bakä kä bɛ ben kɛ gua̱a̱rdan ci Nuäär cik niɛn kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn rëë nhial mi bo̱kɛ cɛ wi̱i̱ a bo̱kɛ ni ti kɔn ti la di̱i̱ni. La wi̱i̱ a bo̱kɛ ni civilian ni dee wi̱i̱ni. Jɛn ta̱a̱dan kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö dee wi̱i̱ni thilɛ mɛc ti thi̱n. So jɛn ta̱a̱dan la lɛt kɛ jɛ. So kui̱c ɛmɔ, mi bi yɛn ni ri kɔn a ja̱a̱ŋ bia la ŋu la Nuäär ni ɛmɛ kɛ jɛ mɔ. Nuääri lo̱k kɛn ɣöö mat jɛ rudun kɛ dee ni SSPDF. Ba Nuäär ba kulɛ wä nɛ kɛ area ni kiɛn kɛ yɛn ɛ Nuäär cikɛ respond. So kui̱c ɛmɔ, kɛ report dan ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO ca jiök ni wä nɛnɛ. Wä jɛ rudun kɛ SSPDF military base. Mi mɔ ca mi gɔaa bä jɛn mi kun na diaal a puɔt kɛ jɛ tämɛ kä Baliet. So Baliet ni ri kɔn ci ri mɛn ɛn tädi ni kɛ ni tin kɔn ti la diec ni SSPDF. So ɛn ko̱r ban liŋ kä Baliet ɔ bɛ la kam SSPDF kɛnɛ SPLA-IO thilɛ ti cɔal i̱ civilian ti thi̱n. Civilian ni puɔt kɛn diaal cikɛ wee kä Malakal ɛnɔ kɛ ɣöö bikɛ wä cieŋ kä IDP camp kɛ jɔwdan ca lat ala POC. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IO ɛ ready ka Upper Nile kä ɣöö bɛ kumɛ SSPDF bɛ jɛ juɔc raar. Cɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö tuɔɔk rɛy lɔkä bä. Alo every side ti kumɛ SPLA-IO ɛ tëëkɛ buɔ̱m kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ report mi dee wee kä yɛ. Kä yɛn i̱ diaal kɔn liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ bä ŋuan kä pay rɛw ruɔ̱n 2026 ban nyɔk jɛ kä report diɛn bia tekɛ mal.